è che tutti adesso parliamo di Fiorentina-Bayern, no? L'Italia non ha fatto un'altra cosa che parlare di Fiorentina-Bayern. E penso che i professionisti della Fiorentina meritano che si parli di questa cosa qua. Però in questo momento, perché non diciamo tutti, guardiamo a casa nostra e non parliamo di questo. Parla solo Prandelli di Christophe, questo. c'est un motivateur. Je pense qu'il peut motiver les joueurs avec les supporters. Mais nous savons que 3-0, c'est un résultat très important. Nous savons que si nous jouerons normalement, c'est une mission impossible pour Boa noite. Saint-Étienne. Peço desculpa por falar em português, mas sou um orgulhoso português. Queria dar os parabéns a dois fantásticos treinadores, o Sr. Del Bosque e o Pep Guardiola. Trabalhei muito para chegar aqui, mas não cheguei sozinho. Cheguei com os meus jogadores, que estão aqui alguns, cheguei com os meus colaboradores e cheguei principalmente com a força I am daqueles que me nobody amam. to speak about this with you both. And I feel ashamed to do it because, you know, it's a little bit like sometimes I feel in football when some people, they think they know more than us and they don't. So I feel ashamed to be speaking with you. The only thing I can say is that I had a chance and the happiness to be a friend with Domenech Ali for many years. I learned with him something. I had a chance to have lunch with Christian. Y jugando dos partidos seguidos contra dos equipos con un sistema táctico y un modelo de juego absolutamente igual, España ha jugado con los mismos principios, no ha mirado al lado estratégico del juego, no ha buscado de crear desequilibrios por banda, ha acumulado como siempre lo hace, pero lo hacía no jugando contra equipos que acumulaban tanta gente en zona central, ha jugado con mucha gente interior.